Ngorhobo wango-2018 abomma abanengi kunye nezinye iinhlangano enarheni le zabamba amajima okumatjha zilwa nokukhahlumezana ngokobulili kunye nokukhahlunyezwa kwabomma okumraro ebesewuthuwelele khulu. Sagcina sifikile endlebeni zikarhulumende isililo sabantu benarha le, bekwaba kulapho kusungulwa khona imbizo emalungana nomraro lo wokukhahlunyezwa ngokobulili kunye nokukhahlunyezwa kwabomma. Ababelani nabo bahlanganyela ukuzokufaka isandla ekuqedeni umraro lo. The time they raped me in 2 years back, they put the bread plastic on my vagina. That bread plastic is still there. That's why I can't move my leg. They did the first operation. I went home. I have 5 operations on my stomach. Urhulumende wavuma bona mbali inarha le isemrarweni, wabe wazibophelela ekutheni uza kuba nakwenzako. We are gathered here as South African women and men to respond to a crisis that is tearing our society apart. Naphezu kwayo yoke imizamo le, umraro wokukhahlunyezana lo wathuwelela, bekwaba kulapho inarha le yoke isala nombuzo i-hashtag am I next. Abanye sibakhumbulako napa umfundi we-University eKapa uYinene Mrwetshana wabulawa ngesihluku ngorhobo wango-2019. Ngomgwengweni wango-2020 kwatholakala isidumbu sikaTshegofatso Pule obekasidisi silenge emthini eRoodepoort. Ngorhobo wango-2021 umfundi we-Fort Hare uNosicelo Mtebeni wabulawa isidumbu sakhe sahlahlelwa sagondelwa ngeputmendeni. Isokana lakho Alutha Phasile waveza ukuthi nguye ombuleleko. Ababelani bazokuhlanganyela nembizweni yanonyaka, kanti okhunye abazokuqala khulu la kuthi ungangani umsebenzi owenziweko solo kwango-2018.